Aijjó bout kiyé bát hána foriso gorí nofaré dé, éilla báiyain bout asé, onorá soó, onorá sailé. Onorá bídiyo nothaniyoré soódde óile onorá hásil gorí faribá, saái faribá, hoilla diyán, aziya buzí loi faribá. Du hoóde íba auxiliary verb, you hoóde íba subject, eat hoóde íba verb, rice mani object, now hoóde íba extension. Do you eat rice now? Tuñí ehón, start now. Do you eat rice now? Do you eat rice now mani tuñí ehón hána háiyo né? Does Kolim eat rice now? Kolim ehón hána háiye né? Hána hoóde, hánar nam ki? Bát de. Te bát, rice mani? Does Kolim eat rice now? Kolim ehón bát háiye né? Does she eat rice now? Íba ehón bát háiye né? Does he eat rice now? Íte ehón bát háiye né? Does it eat rice now? Íba ehón bát háiye né? Do they eat rice now? Ítara ehón bát háiye né? Who do eat rice now? Hone ehón bát háiye? Who does eat rice now? Hone ehón hána háiye? Who does eat rice now? Hone ehón hána háiye? Rice hoóde íba bát no né? Bátor nam dóri diyé dé. Who does eat rice now? Ehón bát hone háiye? Who do eat rice now? Hon tará hon, hone hon bát háiye? Hon tará hon? Hon tará hon bát háiye? Bát háiye. What do you eat rice? Do you eat now? Tuñí ehón ki háiye dé? What does Kolim eat now? Kolim ehón ki háiye dé? What does she eat now? Ehón íba ki háiye dé? What does it eat now? Ehón íba ki háiye dé? What do they eat now? Ehón ítara ki háiye dé? Tóile inor juab. Korim, tóile iín foijjós, tóile do hoóde íba ki óibo? Do hoóde íba auxiliary verb. You hoóde íba ki óibo? You hoóde íba verb. You hoóde íba? You hoóde íba subject. Eat hoóde íba ki? Eat hoóde íba verb. Rice hoóde íba ki? Rice hoóde íba object. Object. Now hoóde íba? Now hoóde íba iye. Tóile añára ehón auxiliary verb ar óilde subject plus verb plus object, objective plus extension. Íbaré hoóde extension, yárbaade in the morning, at 8 a.m., eilla hár ekkán hoói faribá, íkka zeddúr mone hoó eddúr loizai faribá. Tóile aziya aññí aiccí dé ki loiyén hoódde óile most important yes, no, WH question. Aziya e video ibá zodi ke onorá basic hoódde óile inti kissú fait faro, incáallah aññí yó cúndor gorí deháibolla toiyar así, onorá yó attention di soódde óile incáallah kamiyab óiba. Do hoóde íba auxiliary verb, you hoóde íba subject, eat hoóde íba verb, rice hoóde íba objective, now hoóde extension. Saiyum, do you eat rice now? Tuñí ehón bát háiyo né? Does Kolim eat rice now? Kolim ehón bát háiye né? Tóile íbar juab óit fare yes, no loiyóre zaibou. Do you eat rice now? Tuñí ehón bát háiyo né? No hoódde óile no hái. Yes hoódde óile hái. Tóile yíanor hoilla yián hoódde, do you eat rice now? Yián hoódde óile yes, I eat rice now. Lamba gorí hoitó saádde óile yes, I eat rice now. Ói, aññí ehón bát háiyi. No hoódde óile no. Tóile ki hoó foribó? I do not lowa foribó. I don't eat rice now. Aññí ehón bát no hái. Okay, tóile añára saiyum aziya. Does Kolim eat rice now? Kolim ehón bát há né? No. Tóile no há. Háiye dé óile yes. Does she eat rice now? Íbaye ehón bát háiye né ki? No. Háiye dé óile yes. Lamba gorí hoiyé dé óile ói hoibó deri. Does eat rice now? Does it eat rice now? Íbaye ehón bát háiye né ki? It hoódde íba kuñir óito fare, otoba éilla zehón uggúa zandar cicíriya januar ókkol. Tóile ítara, do they eat rice now? Ítara bát háiye néki? Tóile yes, they eat rice now. Yó mazé ódode do wa does ó haçi di félaibó mottor, eilla óibo. Íte bát háiye, íbaye bát háiye, eilla óibo. Tóile añára yálla mattú saiyúm. Who, auxiliary verb, subject plus objective plus extension. Tóile añára saiyúm, who do eat rice now? Hone ehón bát háiye? You, tuñí. Who does eat rice now? Hone ehón bát háiye? Kolim. Kolime háiye en hoódde. Who does eat rice now? Hone ehón bát háiye? She, he. Íbaye, íte. Who does eat rice now? Hone ehón bát háiye? It. Íbaye kuñir óito fare, honó kessú óit fare. Who do eat rice now? Hontará ehón bát háiye? They, ítara. Tóile yar baade saiyúm de, what plus auxiliary verb plus subject plus objective plus extension. What do you eat now? Tuñí ehón ki háiyo? What does Kolim eat now? Kolim ehón ki háiye? What does she eat now? Íbaye ehón ki háiye? What does it eat now? Íbaye ehón ki háiye? What do they eat now? Ítara ehón ki háiye? Tóile añára basic levelor báiyain asó de ítara fottí ekzone iínoré saibá. Tóile éilla onorálla bóli sármettú aró zodi ke weakness táke dóile explain ó gorí diya zaibó. Toóu acá gorí de fottí uggúa báiye saibá bóli, ar cúndor gorí ze báiyainde attention dibou, kucíc gorí foribóu, íbaye holom loiyóre be cúndor gorí boói lekí faribóu, honó ki noóibou. Eilla onorá zodi ke comment or mazé lekót dóile, eilla gorí basic ottú lóti zodi ke añára saiyúm en hoót dóile, zanai di faribá comment or mazé. Ar eilla video banaitó en hoót dóile, incáalla banai zaiyúm. Toóu ze báiyainde niki subscribe nógoró, ar ítara bell icon oré sibiyóre dode ki gorí diba, fottí din video zedún tulí edún faibollá bóliyóre onorá bell icon sibi rakíba. Toóu eilla gom laiggé dóile share goríba. Toóu aró bicí bála laiggé dóile like ó gorí faribá. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakatuhu. Stupéfiants saisis, 82 malfrats présumés arrêtés, mais plusieurs autres courent encore. C'est le cas de ces deux messieurs. Pour échapper aux gendarmes, ils ont préféré se jeter à l'eau. Natation obligatoire et imprévue qui dure des heures. Et les gendarmes font le pied de grue.